khani koktun chihoro no oani khane irangjakno nang bayang busuk sal thangka tuma sremung nangkha lama himte himte moito manjao haksa nini khorangno khnao achomsa kisa kisa moito mano nini kok thaisa watui ni molo no khawo pherangkogo songdari khapang nono khatango sal tallayoi bisilai thango khapang le nangbai malaina musungo kuhu kungkila pungmani khorang moito manhoro nonole ang khani kokthaino sahornani bo saiman jaya ang nini kokdokno o khatango nono belaikheno oani khani rangsakno gothar mukumu nini bayani sujak tongano jonom ni kothoma sujakha nini bayani kholojak tongsitung thiplayane hamjakma tongsitung kusung ni